Praise the Lord. Ahandumaktada yengbiriba amasung tabiriba ichilinaw iche chalima pabungsing mayam pumnamakpu thamoidagi nungsiba amasung ikai khumnaba uchari. Mayam ngasidi aigi thamoida Jesu Christ ipana fawon birakpa athoiba amakak mayamda ifongdoksage madudi Jesu Christ na taibang panbada leiringai matamda matau karamna ikhoina haijagadabano matau karamna ikhoina prayer tawgani sargada leiba ipa ishorda haiduna takpirami hairiba ipana phongdokpiba wahai asi ai mayamda pathokserake amasung hairiba wahai asimaki isei yamna nungsiba isei aigi hek pokminaba ichegumna khanjabi aigi yamna nungsibi iche mandakini ichena sakpiba iseisu hairiba prayer asimaki gospel isei mayamda itahanjarake iche mandakini si Jesu Christ ipana khandok pirabi athoibi Jesu Christ ipagi atangbi mamomni amasung iche gaigasu marak marakta pau faune yam nungsi iche naigi damakta su prayer tawbirei amasung aina su iche gi damakta matam chuppada ishorda haije henne ipagi thaugal ipagi achumbado taibang malemda khanghanbiba oisanu aikoina khangdok pangamhanjage haiduna ipada su khuramjari ko mayam thagachari mayam yengbiu ai pathokserake haiba masigi wapa wase mayam aduna tabi baga share tawbiu waraba langtaknaraba lan irang na mishi minana mikap mirau kholna thalaba taibang malemda ipa Jesu Christ gi prayer na ipa na takpiramba prayer gi wahai word of God oriba wahai amasung ipa gi prayer gi gospel isaina iramda manipur da ing thaba lakpa oresano iramda manipur da siduna fumduna hingatpa wayen bagi damakta lakadoriba ikhoge loina ba Jesu Christ gi pangal dagi ing thaba lamdam mishi mina yaudaba awaba kokchaba lamdam haibado ohen bisanu haiduna mayam ipada haizari maramaduna mayam na share tawba kawbiram ganuko ipathok serake haibasi aine pathok sagadori basi Matthew dagi ni mayam Matthew gi pandup tarukki pada mapan Matthew gi pandup tarukki pada mapan dagi haujarake matau asumna ne khoina haijau haiduna ipa Jesu Christ na takpirami maramaduna matau asumna haijau sargada leiba aikhoigi ipa ibungo nahakki ming asengba oisanu nahakki leibak laksanu sargada nahak na ningba tawbagumna taibang panda oisanu aikhoigi nongmagi oknaba chinjak ngasi pibiu aduga aikhoina su aikhoigi laman tonba singbu kokpibagumna aikhoigi laman kokpiu amasung aikhoibu athembada chingsinbiganu tawigumasung phattaba adudagi aikhoibu kanbiu maramdi ningthau leibak Panggal amasung matik mangan lomba naidana nahakini. Amen. Hallelujah. Ipagi prayers dagi iche mandakini gi athoiba isai dagi damda Manipur ding thabalak po isano. Christian kaubiri basing adom na kanagumba adom na kokpiba ngamdaba taragadi adom gi prayer Jesu Christ na tade. Maramdi Jesu Christ maha kokpiba haibase maha ki thabakni. Jesu gi thabak tawdana Jesu gi thabak tawdana khoi Jesu gi tung in ba yade ming khakta oiraga yade adom gi prayer sargada adom gi ipana Jehovah ipana tana bagi damakta kokpi ba habse mathau tai amuktang nate tare laktang sunate 490 times kokpiu haibadi kokpi ba ngamdre haibagi wahai lakanu kokpi dunata layu maramdi aikhoina taibang pan bada kokpi ringai gi migi maral kokpi ringai gi mibu nungsiba leiringai gi mateng pangbiringai gi ekoi sarga gi lambi naksalibani ekoi hallelujah thagachari chilnau che chelima pabungsing iramda Manipur da ingtha chikthaba lakpo oisanu thajakraba chilnau che chel singbu ishorna hene kolsin bibo oisanu thajadaba singbu su ishorna matam chuppada ishor gi thaujalna yombi bo oisanu ishorna sokpi bo oisanu aduga chingtam animak Jesu Christ dagi blessing dagi ing thabo orisanu thagachari mayam iche mandakini agi nungsibi iche gi athoiba gospel ise se adom tabiu amasung ishor dagi blessing marang kaina fangbiu Jesu Christ na ing thabo lamdam ohen birasanu thagachari ipa gi thaujalna ipa gi prayer na ipa na takpiramba prayer gi wahai dagi tajariba punamakta marang kaiba thaujal lakpo isanu ipa ishor awa ana tagadaba manung matam chadana siana ba thokadauba langtak naramba phattaba thembagi bhut pret ki pangal leramba taraga su Jesu Christ gi mingle na kokchabo orsan ing thabagi yubaras na tajari ba punamakta ing thaba pinabi boisanu iramdam Manipur da Jesu Christ gi paishor gi thawai asengba pavitra atma gi Holy Spirit ki blessing marang kaina lakpo orsan amen.
खुदिंग तक थवा